Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Ҫанӑ тавӑрса ӳркенмесӗр ӗҫлемелле. Шупашкарти Богданка микрорайона ҫӗнетес пирки Иван Моторин ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Январь уйӑхӗнче хӑш-пӗр проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Премьер тӗллеве вӑраха ямасӑр пурнӑҫлама хушрӗ. Ҫитес вӑхӑтра Богданка микрорайон инвесторсемшӗн илӗртӳллӗ вырӑн пулмалла. Ҫавна май кирлӗ пӗтӗм инфратытӑма ҫӳллӗ шайра тумалла. Капмар ҫуртсем, шкул, ача сачӗсем, паркпа скверсем ҫӗклемелле. Ҫурт-йӗр хута яма ипотека корпорацийӗ пулӑшма шантарнӑ. Кун пирки хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ та ӗнтӗ. Хула влаҫӗсем чи малтан Фучик урамӗнчи ҫичӗ хутлӑ ҫурта туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ятарлӑ проект пулӑшӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна аукциона тӑратӗҫ. Кивӗ ҫуртсенче пурӑнакансене урӑх вырӑна куҫарма йышӑннӑ программӑна та хӗл вӗҫлениччен ҫӗнӗрен пӑхса тухмалла. Ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтерме федераци фончӗ пулӑшасса шанаҫҫӗ. Иван Моторин премьер пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа ҫывӑх вӑхӑтра ҫитмелле. Богданка урлӑ транспорт ҫулӗн хула районӗсене ҫыхӑнтаракан пӗлтерӗшлӗ турачӗ иртет. Ҫавна май ку лаптӑкра ҫул тумалла. Ӑна хута яма 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский ҫул тӑвас тесен Фучик тата Хмельницки урамӗсенчи кивӗ ҫуртсене пӑсмаллине каларӗ. Ҫул-йӗре хута яма республикӑра иртекен уяв мероприятийӗсем валли уйӑрнӑ укҫана та тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тумасӑр микрорайона ҫӗнетме май ҫук. Ларӑва хутшӑнакансем ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Ӑна мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑма ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелеме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Республика тӗп хулинче пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн 14 процентне халӗ те приватизацилемен. Хваттере харпӑрлӑха куҫарма ӗлкӗреймен ҫынсен васкамалла. Ҫапла тумашкӑн саккун ыйтать. Федерацин 2004 ҫулта кӑларнӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх тата муниципалитет фондӗнчи пурӑнмалли ҫурт-йӗре 2013 ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗччен кӑна тӳлевсӗр приватизацилеме май пур. Кирлӗ документсене пуҫтарма тата сире тивӗҫме пултаракан тӑваткал метрсене харпӑрлӑха куҫармашкӑн пурӗ те икӗ уйӑх ҫеҫ юлать. Ҫӗнӗ саккунсем тӑрӑх халӗ унчченхипе танлаштарсан приватизаци тумашкӑн чылай ҫӑмӑлрах. Ҫӗнӗ ҫул уявӗн кунӗсенче Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн техника инвентаризацийӗпе приватизаци бюровӗ январӗн виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗшӗсенче ирхи тӑххӑртан тытӑнса 13 сехетчен ӗҫлет. Паян пирӗн ҫӗршывра ҫӑлавҫӑсен професси уявӗ. Ҫак куна 17 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӑлав службинче вӑй хуракансене саламларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлипе пурнӑҫланине палӑртрӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе кӑҫал республикӑра пушарсен шучӗ 10% чакнӑ. 287 ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ. МЧС ӗҫченӗсем пушартан ҫеҫ мар, авари пулнӑ вырӑна ҫитсе арканнӑ лапчӑннӑ машинӑсенчен ҫынсене ҫӑлаҫҫӗ, пӗрремӗш медицина тата психологи пулӑшӑвне параҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӑлавҫӑсем малалла та инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасса, хӑйсен ӑсталӑхне аван кӑтартасса шаннине каларӗ. Чӑваш Республикинче ЛТЕ технологипе ӗҫлекен тӑваттӑмӗш ӳсӗмри ҫыхӑну хута кайрӗ. Ку енӗпе эпир Раҫҫейре ҫирӗммӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче вара тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. ЛТЕ технологипе ӗҫлекен 4G мобильлӗ интернетпа усӑ куракансене пачах та ҫӗнӗ пусӑма ҫӗклет. Ку меслет Раҫҫее ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кӑна ҫитрӗ, терӗ республикӑн информполитика министрӗ Валентина Андреева. Ҫак кӗске вӑхӑтрах электронлӑ ҫыхӑнури ҫӗнӗ технологисем Чӑваш Ене ҫитме пултарни пысӑк ӳсӗм. Паян республикӑра 2 миллиона яхӑн сим-карта активациленӗ. Сотовый ҫыхӑнупа усӑ куракан абонентсен 40 проценчӗ мобильлӗ интернетпа усӑ курать. Министр шухӑшӗпе, тӑваттӑмӗш ӳсӗмри ҫыхӑну республикӑра цифра анлӑшӗнчи танмарлӑха пӗтерме май парать. 4G сете хута ямашкӑн Шупашкара Мегафонӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн директорӗ Александр Григорьев та хутшӑнчӗ. Вӑл ҫӗнӗ ҫыхӑну мелӗн уйрӑмлӑхӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. 4G паян ӗҫлекен виҫҫӗмӗш ӳсӗмри ҫыхӑнуран хӑвӑртлӑх енӗпе ултӑ-ҫичӗ хут ӳсӗмлӗрех. Интернетри вӑтам хӑвӑртлӑх ҫеккунтра 10-20 мегабит. Шупашкарта ирттернӗ тестировани чи пысӑк хӑвӑртлӑх кӑтартнӑ. 80 мегабит ку чӑнах та вӑйлӑ. 2013 ҫулта 4G ҫыхӑнупа тӗп хулан 70 процентне тивӗҫтерме палӑртнӑ. Каярахпа хӑвӑрт интернет Ҫӗнӗ Шупашкарпа район центрӗсене те ҫитӗ. Кӗтмелли нумаях юлман. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш наци библиотекин пурте кӑмӑллакан пичет кӑларӑмӗ ҫулталӑк кӗнеки кун ҫути курчӗ. 2013 ҫулта Чӑваш Енӗн политикӑри, экономикӑри, наукӑри тата культурӑри пулмалли тӗп пулӑмсене, халӑхӑмӑрӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн кун-ҫулӗнчи паллӑ кунсене пурне те кӗртнӗ унта. Кӗнеке ҫитес ҫул Иван Яковлев патриарх ҫуралнӑранпа 165, паллӑ карапҫӑ Алексей Крылов 150 ҫул ҫитнине палӑртасси пирки хыпарлать. Чӑвашсен пӗрремӗш профессорӗ Николай Никольскин те ҫавра дата – 135 ҫул. Унсӑр пуҫне килес ҫул Валентина Эльби ҫыравҫӑн, чӑваш халӑх юррисене пухса чапа тухнӑ Ираида Вдовинӑн, Улӑп паттӑра тӗнчене кӑларнӑ Ҫуйӑн Хӗветӗрӗн, Совет Союзӗн геройӗсен Евгений Пайгусовпа Федот Орловӑн 100 ҫулхи юбилейӗсем ҫывхараҫҫӗ. Республикӑри чи пултаруллӑ ачасем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ячӗпе ирттерекен Ҫӗнӗ ҫул уявне хутшӑнӗҫ. Уяв паянтан пуҫласа 30-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртет. Унта олимпиадӑсен, спорт ӑмӑртӑвӗсен, тӗрлӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫисене, ҫавӑн пекех пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене йыхравлаҫҫӗ. Виҫӗ кун хушшинче Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ хӑй тавра 2000 ачана пухӗ. Вӗсем валли кунта анлӑ программа хатӗрленӗ. Ачасем Кӗрен парӑс юмах курса савӑнӗҫ, Хӗл Мучипе тата Кӗл пикепе пӗрле уяв картине тӑрӗҫ. Кашниех Чӑваш Республикин Президенчӗ ятӗнчен салам хутне тата Ҫӗнӗ ҫул парнине тивӗҫӗ. Шупашкарта вӗренекен чи пултаруллӑ студентсем вырӑс драма театрне ҫамрӑксен балне пухӑнчӗҫ. Уява ахаль кӗртмен, хӗрсен бал кӗпипе, каччӑсен вара илемлӗ костюмпа килмелле пулнӑ. Пӗрре пӑхсан кунта 19-мӗш ӗмӗрти тапхӑр пуҫланӑ пек туйӑнать. Хӗрсем джинс шӑлавар вырӑнне вӑрӑм та илемлӗ кӗпепе, арҫын ачасем куллен тӑхӑнса ҫӳрекен тумсене хывса капӑр костюм тата йӑлтӑр-ялтӑр пушмак тӑхӑннӑ. Ҫамрӑксен балне Шупашкар хулин администрацийӗ йӗркеленӗ. Кашни ҫулах ҫамрӑксене тӑрӑшулӑхӗшӗн тав тӑвас тесе ҫакӑн евӗр уявсем йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр ҫул та ҫавӑн пекех хӑюллӑ та хастар пулччӑр тесе юриех Ҫӗнӗ ҫул умӗн хавхалантаратпӑр ҫамрӑксене, каласа парать хула администрацийӗн ҫамрӑксемпе общество аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ Эльдар Черкесов. Ҫамрӑксен балне хутшӑннӑ студентсем пурте Шупашкар хула пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе хастарсем хӑйсен ыркӑмӑллӑхне палӑртса чирлӗ ҫынсене, ашшӗ-амӑшсӑр ачасене тата хуйхӑ куракансене хавхалантарса тӑнӑ. Халӗ вӗсен канма-савӑнма вӑхӑт. Анчах канура та ҫамрӑксем пӗр вырӑнта ларасшӑн мар. Пӗри авдротиксемпе пемелли вӑй ертсе пырать, тепри вальс ташлама вӗрентет. Акӑ пӗрремӗш вӗренекенсем тӑрӑшсах утӑм ҫине утӑм тӑваҫҫӗ, ҫаврӑм ҫине ҫаврӑм яваҫҫӗ. Ытти хӑнасем ӳнер пултарулӑхӗн лаптӑкӗнче. Кунта портретпа шаршӑра сӑнарланас кӑмӑллисем чылайӑн пухӑннӑ. Анчах кӗтме тивет, мӗншӗн тесен ӳнерҫӗсен ӗҫӗ питӗ кӑткӑс та йывӑр. Кунта пит ҫинчи кашни хутланчӑка хут ҫине тӗрӗс куҫармалла. Хӗрсем валли ятарлӑ мейкап лаптӑкӗ те пур. Килӗсенче сӑрланса ӗлкӗрейменнисене маҫтӑр кӗске вӑхӑтрах фотомоделе кӑларать. Чечексемсӗр мӗнле бал илемлӗ пулма пултарӗ-ха? Флорист ӳсен-тӑракансене кӑмӑллакансене валли ятарлӑ сулӑсемпе чечек ҫыххисене хатӗрлесе парать. Любовь Сидорова Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ҫамрӑксен балне иккӗмӗш хут хутшӑнать. Мана ҫак мероприяти питӗ килӗшрӗ. Малалла ҫавӑн пек ҫамрӑксен балсем кирлех. Ҫак студентсем хулари клубсенчи дискотекӑсене те ҫӳреме юратаҫҫӗ, анчах ҫамрӑксен балне ытларах кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Нихӑш кӗтесре те ҫапӑҫни, вӑрҫӑнни тата намӑс сӑмахсемпе калаҫни илтӗнмест. Пурте культурӑпа этика йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ тата тантӑшӗсем хушшинче илемлӗхпе ырӑлӑха сараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Николай Яковлев. Кил ӑшшине туйма пӑрахнӑ тӑлӑх е хӑр-тӑлӑх ачасем кирек мӗнле уява та ыттисенчен урӑхларах йышӑнаҫҫӗ. Кӳкеҫри шкул-интернатра вӗренекенсемшӗн те Ҫӗнӗ ҫул уявӗ асамлӑх тӗнчин пӗр пайӗ. Хальхинче вӗсене саламлама кунта Шупашкарта вырнаҫнӑ травматологипе ортопедин федераци центрӗн ӗҫченӗсем килчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта пирӗнтен кашниех асамлӑхпа чаплӑ парнесем кӗтет. Ӗнер Кӳкеҫри интернатри ачасене шурӑ халатлӑ тухтӑрсем чӑннипех те манӑҫми уяв парнелерӗҫ. Шӑпӑрлансене юмахри сӑнарсем клоунсем савӑнтарчӗҫ. День рождения, что ли? А, это у этого стульчика сегодня праздник, да? Не праздник, что ли, у стульчика? А, Новый год у вас сегодня наступил, что ли? Тогда не кричите, с Новым годом! Нимӗнле Ҫӗнӗ ҫул уявӗ те Хӗл Мучипе Юр пикесӗр иртмест. Вӗсем шӑпӑрлансемпе вылярӗҫ, ташларӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ-кулла хутшӑнтарчӗҫ. Пурте тепӗр ҫулталӑк пурӑнмалӑх савӑнӑҫпа тулчӗҫ. Кашниех уяв парнисене тивӗҫрӗ. Травматологипе ортопедин федераци центрӗн тӗп врачӗ Николай Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал учрежденисене час-часах тухса ҫӳремелле, май ҫитнӗ таран пулӑшмалла. Уява тухтӑрсем пушӑ алӑпа килмен, кӗпе ҫумалли машинӑпа телевизор парнелерӗҫ. Шурӑ халатлисем ҫакнашкал тӗлпулусем малалла пуласса, туслӑх ҫулсерен ҫирӗпленессе шанаҫҫӗ. Ҫитес кунсенче Кӳкеҫе Етӗрнери интернатран 20 тӑлӑх килсе ҫитмелле. Кунта каллех ача шучӗ ӳсӗ, апла-тӑк вӗсене пулӑшу татах кирлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Константин Козлов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.